Pensé que mi secreto era solo mío. Un susurro ahogado en las noches solitarias de Girona. Hasta que una camarera con ojos de fuego me miró fijamente y dijo, si no hablas ahora, él te destruirá. Al día siguiente. La puerta de mi apartamento se abrió de golpe y entró Miguel Ángel. Mi amante millonario. Con una sonrisa que ocultaba el veneno de la traición. En ese instante, supe que el amor que creí eterno era solo una jaula dorada. Y yo. Diego. El prisionero que había fingido ser libre. Mi nombre es Diego. Y en las calles estrechas de Girona, donde el río Onyar pinta de colores las casas medievales, he aprendido a caminar con la cabeza baja para no tropezar con las miradas ajenas. Tengo 28 años. Trabajo como camarero en un bar antiguo del Barry Bay. Ese laberinto de piedra donde los turistas buscan romance y los locales esconden sus vergüenzas. Cada noche, sirvo copas de cava espumoso a parejas que se besan sin pudor, mientras yo aprieto los dientes recordando que mi último beso fue robado. En las sombras de un callejón. Con un hombre que juró amarme pero que, al amanecer, me dejó solo con el eco de su risa. La advertencia de la camarera. Elena. Llegó como un trueno en una noche de tormenta. Ella era nueva en el bar. Una mujer de Madrid con tatuajes que asomaban bajo las mangas de su uniforme y una lengua afilada que cortaba el aire como un cuchillo. Diego. ¿Cuánto tiempo vas a seguir mintiéndote? Me dijo mientras limpiábamos las mesas después del cierre. Sus palabras se clavaron en mi pecho como astillas. Yo. Que siempre había sido el que callaba. El que sonreía ante los chistes homofóbicos de los clientes borrachos. Sentí que el mundo se inclinaba. Él no te ama. ¿Te usa? ¿Y si no lo enfrentas? Te consumirá como a un cigarro olvidado en un cenicero. Elena no sabía toda la historia, pero intuía suficiente. Miguel Ángel había entrado en mi vida 2 años atrás. Como un torbellino de lujo en medio de mi rutina gris. Él era el heredero de una fortuna en vinos de la región. Con villas en las colinas de Emporda y un ático en Barcelona que olía a cuero italiano y promesas rotas. Nos conocimos en una fiesta de la vendimia. Yo sirviendo bandejas de jamón ibérico. Él bebiendo champán como si el dinero pudiera ahogar sus demonios. Sus ojos, oscuros como el Priorat, se posaron en mí. En un instante, el bar se convirtió en nuestro escenario privado. Ven conmigo, me susurró al oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Y yo fui. Como un tonto. Dejando atrás el vaso que se estrelló en el suelo. Desde entonces, nuestra relación fue un secreto envuelto en mentiras. Miguel Ángel me visitaba en Girona los fines de semana. Cuando su esposa, la impecable Catalina, estaba ocupada con sus obras de caridad en la catedral. Él llegaba en su Audi reluciente, aparcado en un callejón discreto. Y subíamos a mi apartamento diminuto, donde el colchón crujía bajo nuestro peso y las sábanas se enredaban como nuestras vidas. Me regalaba camisas de lino que no podía permitirme. Me llevaba a restaurantes escondidos en las afueras donde nadie nos reconocía. Y en esos momentos, juraba que dejaría todo por mí. Eres mi salvación, Diego, decía, trazando con sus dedos el contorno de mi pecho desnudo. Pero al amanecer, se vestía con prisa. Besaba mi frente como a un niño y desaparecía, dejando un billete de 100 euros sobre la mesita. Por las molestias. Al principio, lo toleraba. En Girona,
Ser gay no era un escándalo público, la ciudad había desfilado con banderas arcoíris en el orgullo catalán. Pero para alguien como Miguel Ángel, con raíces en familias conservadoras de la burguesía catalana, era una mancha indeleble. Su padre, un viñedo que se extendía como un imperio, lo había educado para casarse con una mujer de buena familia, para perpetuar el linaje con hijos rubios y futuros. Yo era su escape, su vicio oculto, el placer que se lava con jabón después de la cena familiar. Y yo, Dios mío, lo amaba con una ferocidad que me avergonzaba. Cada vez que sonaba su llamada, mi corazón latía como un tambor en las fiestas de San Narciso. Y olvidaba las noches en vela preguntándome si algún día sería más que un secreto. Pero las grietas empezaron a aparecer. Una noche, mientras yacíamos exhaustos en la cama, oí su teléfono vibrar. Era un mensaje de Catalina: no llegues tarde. Los niños te esperan. Se levantó como un resorte, el sudor aún brillando en su espalda, y murmuró una excusa sobre una reunión de negocios. Yo me quedé mirando el techo agrietado, sintiendo el vacío crecer en mi estómago como una hiedra venenosa. Al día siguiente, en el bar, servía un grupo de turistas que reían sobre esos maricones que se besan en las plazas. Y por primera vez, no pude contenerme. Tal vez sean más valientes que vosotros, respondí. Y el silencio que siguió fue más pesado que el humo de sus cigarrillos. Elena lo vio todo. Ella, que había huido de un matrimonio tóxico en Madrid, reconocía el olor de la sumisión. Diego, mírate. Tienes ojeras como surcos en un campo seco. ¿Cuánto más vas a sacrificar? Sus palabras me persiguieron toda la semana. Mientras fregaba vasos hasta que mis manos sangraban y caminaba por el puente de hierro sobre el Onyar, contemplando el agua turbia que reflejaba las luces de la catedral. Pensé en mi familia. En mis padres en un pueblo cerca de Figueres, que aún creían que mi soltería era una fase. Mi hermano, el exitoso abogado, me había dicho una vez: Diego, no seas tonto. Encuentra una chica decente. Si supieran. La noche antes de que todo estallara, soñé con Miguel Ángel. ¿En el sueño? Estábamos en su viñedo, bailando bajo las vides cargadas de uvas maduras. Pero de repente, las parras se enredaron en mis piernas, tirándome al suelo. Y él se reía mientras se alejaba con Catalina en brazos. Desperté sudando, con el corazón martilleando contra las costillas. Miré el reloj: las 3 de la mañana. El teléfono estaba en silencio, como siempre a esa hora. Me levanté. Abrí la ventana y dejé que el aire fresco de Girona me azotara la cara. Abajo, la ciudad dormía, ajena a mis tormentos. ¿Basta?, me dije. Pero el basta nunca llega solo. Al amanecer, mientras preparaba café en mi cocina minúscula, oí el timbre. No era el repartidor habitual, era un golpe seco, insistente. Abrí la puerta. Y allí estaba él, Miguel Ángel, con el traje arrugado y los ojos inyectados en sangre. Diego, tenemos que hablar, dijo, empujando la puerta sin esperar invitación. Su voz era un hilo tenso, como la cuerda de una guitarra a punto de romperse. Entró. Y el aroma de su colonia, sándalo y traición, llenó el espacio.
Se dejó caer en el sofá deshilachado. Y por primera vez, vi en su rostro no al amante seguro de sí, sino a un hombre acorralado. ¿Qué pasa?, pregunté, cerrando la puerta con cuidado, como si temiera que el mundo exterior irrumpiera. Él sacó un cigarrillo del bolsillo. Lo encendió con manos temblorosas y exhaló el humo hacia el techo. Catalina lo sabe, murmuró. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, creando ondas que me alcanzaron de lleno. ¿Sabe qué?, balbuceé. Aunque lo sabía. Todo. Nuestras noches. Los mensajes borrados a medias. El rastro de perfume en su camisa que no era de ella. Miguel Ángel no levantó la vista. El humo del cigarrillo danzaba en el rayo de sol que se colaba por la persiana rota, iluminando las motas de polvo como confeti en una fiesta fallida. Una amiga la vio. En el restaurante de las afueras. La semana pasada. Nos hizo una foto. Borrosa. Pero suficiente. Su voz se quebró en la última palabra. Y por un instante, quise odiarlo menos. Quise creer que el pánico en sus ojos era por mí. Por nosotros. Pero entonces añadió, quiere el divorcio. Y la custodia de los niños. Todo. Me quedé de pie, apoyado en la pared, sintiendo como el yeso áspero raspaba mi palma. Girona. Con su muralla medieval y sus leyendas de caballeros. Parecía burlarse de mí desde la ventana. Yo, que había soñado con ser el héroe de mi propia historia, era solo el villano invisible. ¿Y ahora qué?, pregunté. Mi voz un susurro ronco. Él apagó el cigarrillo en un plato sucio y se levantó, acercándose con esa gracia felina que siempre me había desarmado. Necesito que me ayudes, Diego. Diles que fue un error. Que te seduje o algo. Que estás loco. Obsesionado. Cualquier cosa. El mundo se detuvo. Sus palabras eran un puñetazo en el estómago, expulsando el aire de mis pulmones. Que yo soy el loco. Repetí, retrocediendo hasta chocar con la mesa de la cocina. Los platos apilados temblaron. Uno cayó al suelo y se hizo añicos. Como nosotros. Miguel. Hemos estado juntos 2 años. 2 putos años robando momentos como ladrones. ¿Y ahora me pides que mienta por ti? ¿Que me convierta en el monstruo para salvar tu reputación? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Pero no las sequé. Que las viera. Que viera el daño que había causado. Él se pasó las manos por el pelo, desordenándolo como si eso pudiera borrar la realidad. No lo entiendes. Mi familia. El negocio. Si sale a la luz que soy gay, todo se derrumba. Mi padre me desheredaría. Los socios huirían. ¿Y los niños? Dios. Diego. Son inocentes. Caminó hacia mí, extendiendo la mano para tocar mi brazo. Pero yo me aparté como si su piel quemara. Entonces, ¿qué soy yo? ¿Tu pecado? ¿Tu excusa para no mirarte al espejo? Mi voz subió de tono, resonando en el apartamento como un eco en la Catedral de Santa María. ¿Fuera? La campana de la torre dio las 9.
llamando a los fieles a misa. Ironía cruel, en Girona. La fe y el deseo siempre habían bailado un tango peligroso. Recordé las procesiones de Semana Santa, donde hombres con capirotes ocultaban sus rostros. Y me pregunté si Miguel Ángel no era uno de ellos, enmascarado en su vida perfecta. «Sal de aquí», dije finalmente, señalando la puerta. Él se detuvo, con los ojos suplicantes. «Por favor, Diego. Te compensaré. Dinero. Un viaje. Lo que quieras». Reí. Una risa amarga que me raspó la garganta. «Lo que quiero es que me mires como a un hombre. No como a un perro al que tiras un hueso». Se fue sin decir adiós, dejando el olor a tabaco y la puerta entreabierta. Me dejé caer al suelo, entre los fragmentos de porcelana, y sollocé hasta que el cuerpo me dolió. Horas después, cuando el sol alcanzó su cenit y bañaba las calles de luz dorada, me levanté. Me duché. El agua caliente lavando las lágrimas pero no el vacío. En el espejo empañado, vi a un extraño, ojos hinchados, mandíbula tensa. «Sobrevivirás», me dije. Pero en el fondo, sabía que la herida era más profunda que la piel. El turno en el bar esa tarde fue un infierno. Las manos me temblaban al servir las cañas. Y Elena, con su intuición de bruja, me acorraló en la trastienda. «¿Qué ha pasado? Tienes cara de haber visto un fantasma». Le conté todo, las palabras saliendo en un torrente desbocado. Ella escuchó en silencio, fumando un pitillo que robó del paquete de un cliente. «Ese cabrón», murmuró al final. «Te ha usado como un juguete caro. Pero escúchame. Diego, tú no eres su error. Eres un hombre que merece ser amado a la luz del día». Sus palabras fueron un bálsamo, pero efímero. Porque esa noche, mientras cerrábamos, recibí un mensaje de Miguel Ángel: «No lo cuentes. Por favor. ¿Te lo suplico?». Ignoré el teléfono y caminé por el passet de la muralla, donde las vistas del río me recordaban lo frágil que es todo. Girona, con sus puentes arqueados y sus jardines escondidos, había sido testigo de amores prohibidos desde la época de los templarios. Yo no era el primero, ni sería el último. Pero el dolor era mío. Único, como una espina clavada en el corazón. Dormí poco esa noche, acosado por sueños donde Miguel Ángel me ahogaba en las aguas del Onyar, sus manos fuertes alrededor de mi cuello, susurrando: «Perdóname». Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. Trabajaba doble turno. Ahogaba las dudas en cerveza barata y evitaba las plazas donde los jóvenes se besaban abiertamente. Elena intentaba sacarme de mi caparazón: «Vamos a la fiesta del orgullo en Barcelona. Te vendrá bien ver que no estás solo». Rechacé la invitación, alegando cansancio. La verdad era que temía encontrarme con Miguel Ángel allí, en su ciudad, rodeado de su mundo brillante. En cambio, me refugiaba en libros viejos de la biblioteca de la universidad, devorando historias de amantes malditos como los de García Lorca, cuya sangre catalana parecía fluir en mis venas. Una semana después, la Vica CH explotó en algo más tangible. Recibí una llamada de un número desconocido. Era el abogado de Catalina.
Señor López. Necesitamos su declaración. Sobre la aventura de su esposo. Mi mano apretó el teléfono hasta que los nudillos blanquearon. ¿Aventura? Eso es lo que soy. El hombre carraspeó. Profesional hasta la médula. Señor. Esto es un asunto delicado. Si coopera. Podría haber una compensación. Colgué. El auricular temblando en mi oreja. Compensación. Como si el amor se midiera en euros. Esa noche. En el bar. Serví a Miguel Ángel sin que él me viera. Estaba en una mesa del fondo. Con un grupo de hombres de negocios. Riendo como si el mundo no se hubiera resquebrajado. Nuestros ojos se cruzaron por un segundo. Y en ese vistazo. Vi el ruego silencioso. Me giré. El corazón latiendo con furia. Elena. ¿Qué observaba desde la barra? Me pasó una copa de ron. ¿Bebe? Y luego. Decide quién eres. Bebí. Y decidí esperar. Pero el destino. Caprichoso como el viento del tramontana. Tenía otros planes. La espera se convirtió en una tortura lenta. Como el goteo de una fuente en la Plaza de la Independencia. Cada mañana. Al despertar en mi cama fría. Revisaba el teléfono con el estómago revuelto. Temiendo y anhelando un mensaje de él. Miguel Ángel no escribía. Pero su ausencia era un grito. Oía rumores en el bar, el ricachón de los viñedos se separa. Decían los clientes habituales. Chismorreando sobre escándalos que alimentaban sus cervezas. Dicen que es por un marica. Soltó uno. Un camionero de barba espesa. Y los demás rieron como hienas. Yo. Detrás de la barra. Apreté el trapo hasta que mis uñas se clavaron en la palma. Imaginé arrojarle la botella de vermut a la cabeza. Ver el vidrio estallar como mis ilusiones. Elena me salvó esa noche. ¿Fuera? ¿Ella? Ve a dar una vuelta antes de que mates a alguien. Salí tambaleándome al aire fresco de la noche gironesa. Donde las farolas de hierro forjado proyectaban sombras alargadas sobre los adoquines. Caminé sin rumbo. Pasando por el Banis Arabs. Esos baños árabes que susurraban secretos de épocas pasadas. Me senté en un banco junto al río. Lanzando piedrecitas al agua. Viendo cómo las ondas se expandían y morían. ¿Era así mi vida? Un ripple en el agua. Olvidado al instante. Allí. Bajo las estrellas indiferentes. Recordé cómo empezó todo. No en la fiesta de la vendimia. Sino antes. En mi propia soledad. Huérfano de afecto desde niño, mi madre murió cuando yo tenía 10. Mi padre se ahogó en el trabajo. Había aprendido a amar en silencio. En el instituto de Girona. Besé a un chico por primera vez en el baño de la escuela. Un roce torpe que terminó en puñetazos y miradas de desprecio. Friki. Me llamaron. Y desde entonces. Construí muros. Miguel Ángel los derribó con su encanto. Pero ahora veía que solo había cavado un túnel bajo ellos. Un escape para él. No para mí. El teléfono vibró en mi bolsillo. Era un mensaje de Elena, vuelve. Hay un tipo preguntando por ti. Regresé al bar con el pulso acelerado. Imaginando lo peor. Pero no era Miguel Ángel, era un desconocido alto.
con traje barato y una carpeta bajo el brazo. ¿Diego López? Soy Javier. Del bufete de la señora Rivas. Catalina. Me llevó a una mesa apartada. Pidió un café solo y desplegó papeles como un mazo de cartas. Mi clienta quiere un divorcio limpio. Sin escándalos. Si testifica que la relación fue casual. Breve. Ella le asegurará un puesto en una de las bodegas de la familia. Buen sueldo. Beneficios. Reí. Un sonido hueco que atrajo miradas. ¿Casual? ¿Breve? 2 años no son un polvo de una noche. Javier no parpadeó. Señor. Piénselo. Usted es camarero. Esto podría cambiar su vida. Cambiar mi vida. Por un momento. La tentación me rozó como una brisa traidora. Un trabajo estable. Dinero para viajar. Para escapar de Girona y sus recuerdos. Pero entonces vi la trampa, sería su marioneta. El testigo comprado que perpetuaba la mentira. Dígale a su clienta que no. Respondí. Levantándome. Y dígale a Miguel Ángel que se pudra en su viñedo. Salí del bar. El corazón latiendo con una libertad frágil. Pero la Vic ACH no se detiene, se acumula como nubes antes de la tormenta. Al día siguiente. Mi jefe me llamó a su despacho improvisado en la bodega. Diego. Hay quejas. Clientes dicen que estás distraído. Que rompes vasos. Mentira. Sabía que era por los rumores. En Girona. Las lenguas son más rápidas que el viento. Lo siento. Patrón. Murmuré. Pero él negó con la cabeza. Tómate unos días. Para aclarar la cabeza. Despedido. En todo menos en nombre. Caminé a casa bajo la lluvia fina. El agua empapando mi chaqueta como lágrimas ajenas. En el apartamento. El silencio era ensordecedor. Me tumbé en la cama. Oliendo aún su colonia en la almohada. Y lloré hasta quedarme seco. Cuanto más podía soportar. Las noches se volvieron enemigas, sueños donde Miguel Ángel me suplicaba de rodillas. Solo para despertar y recordar que nunca lo haría. Elena venía a visitarme. Trayendo paellas caseras y botellas de vino de la casa. Eres más fuerte de lo que crees. Decía. Pero sus ojos decían lástima. Y la lástima era el veneno más dulce. Una tarde. Mientras paseaba por el Mercat del Lleó. Vi un anuncio, terapia grupal para la comunidad LGBTQI en el Centro Cultural. Dudé. El orgullo catalán ardiendo en mis venas, jo soc com soc. Me repetí. Recordando el lema de los independentistas. Pero el dolor ganó. Fui a la primera sesión. Un círculo de sillas plegables en un sótano húmedo. 10 desconocidos compartiendo heridas. Me llamo Diego. Y mi novio casado me pidió que mintiera por él. Solté. Y el alivio fue como exhalar después de contener el aliento durante años. Una mujer mayor. Con pañuelo en la cabeza. Me tomó la mano. El silencio nos mata. Hijo. Habla. Hablé. De las noches robadas. De los regalos que ahora veían como cadenas. De cómo Miguel Ángel me había hecho sentir vivo y muerto al mismo tiempo. El grupo escuchó. Y en sus rostros vi mi propio reflejo, catalanes como yo.
luchando contra tabúes que la democracia no había borrado del todo. Salí de allí con el pecho más ligero. Pero la herida sangraba aún. Entonces llegó el turning point. Una mañana de noviembre. Con las hojas de los plátanos amarillas como monedas olvidadas. Recibí una carta. ¿Manuscrita? En papel grueso con membrete de la bodega. Diego. Por favor. Ven al viñedo esta noche. Necesito verte. Miguel. Mi mano tembló al rasgar el sobre. Parte de mí gritó que lo quemara. Que borrara su número y empezara de cero. Pero el amor. Ese bastardo terco. Me impulsó al autobús hacia las colinas de Emporda. El viñedo era un mar de vides dormidas. El aire cargado de tierra húmeda y promesas de vendimia futura. Llegué al atardecer. El sol tiñendo las colinas de rojo sangre. Miguel Ángel me esperaba en la terraza de la villa principal. ¿Una copa de vino en la mano? Su silueta recortada contra el horizonte. ¿Has venido? Dijo. Con voz suave como el tinto que bebía. Asentí. Las palabras atascadas en la garganta. Nos sentamos en sillas de mimbre. El silencio roto solo por el canto de un grillo lejano. Lo he perdido todo. Confesó al fin. Catalina se llevó a los niños a Barcelona. Mi padre me ha cortado los fondos. Dicen que soy una vergüenza para la familia. Sus ojos, rojos por el insomnio, buscaron los míos. Pero tú eres lo único que me queda. Extendió la mano. Y por un segundo, quise tomarla. Perdonarlo. Reconstruir nuestro castillo de arena. Pero entonces recordé la advertencia de Elena. Las sesiones del grupo. El espejo de mi apartamento que me devolvía un hombre roto. No. Dije. Mi voz firme por primera vez. No soy tu salvavidas. Miguel. Soy el hombre que amaste en secreto. Y eso ya no basta. Me levanté. El viento azotando mi rostro como una bofetada. Él se puso en pie. Desesperado. ¿Qué? Podemos irnos juntos. A Madrid. A donde sea. Empezar de nuevo. Lágrimas surcaban sus mejillas. Pero eran lágrimas de él. No por mí. Adiós. Respondí. Y caminé hacia la oscuridad. Dejando atrás el viñedo y al hombre que había sido mi mundo. El viaje de vuelta a Girona fue un vacío. Me senté en el autobús. Mirando la noche devorar las colinas. Y sentí el dolor como una ola, primero el ardor. Luego el frío. Finalmente la nada. Al llegar a mi apartamento. Me derrumbé en el suelo. El cuerpo convulsionando en sollozos mudos. Toqué fondo esa noche. El silencio roto solo por mi respiración entrecortada. No llamé a nadie. Solo existí en la oscuridad. Hasta que el alba me encontró hecho un ovillo. Exhausto pero vivo. Los días después del encuentro en el viñedo fueron un limbo gris. Como el cielo perpetuamente nublado de Girona en invierno. Me movía por la ciudad como un fantasma, compraba pan en la panadería de la calle Forca. Donde la dueña me preguntaba por mi novia imaginaria con una sonrisa pícara, paseaba por los senderos del Parc de la Devesa. Donde las familias reían ajenas a mi tormenta interna. El trabajo en el bar se había convertido en un salvavidas precario, mi jefe me readmitió con un gruñido y un no más dramas.
Pero cada turno era una batalla contra los recuerdos. Una risa estridente me recordaba la suya, un aroma a vino. Sus besos ebrios. Elena era mi ancla. Has hecho lo correcto. Cabrón valiente. Me dijo una noche. Mientras compartíamos una botella de sidra en su piso caótico. Lleno de plantas rebeldes y pósters de Almodóvar. Hablamos hasta el amanecer, de sus cicatrices de un ex que la golpeaba. De mi miedo a nunca amar de nuevo. El amor no es una jaula. Diego. Es un puente. Y tú lo cruzaste solo. Sus palabras se clavaron. Pero el puente se sentía derruido a mis pies. Dormía con pastillas. Soñando con Miguel Ángel ahogándose en sus propias vides. Sus manos extendidas hacia mí en vano. La ciudad parecía conspirar para recordármelo. En el mercado. Oí a un vendedor chismear, el hijo del viejo Rivas está arruinado. Se fugó con un amante. Dicen. Mentiras que dolían como verdades a medias. Caminaba más rápido. El corazón un puño apretado. En una de esas huidas. Tropecé con el grupo de terapia. Fui a la segunda sesión. El círculo de sillas ahora familiar. Volví a verlo. Confesé. Y las palabras fluyeron como un río desbordado. Le dije adiós. Pero duele como si me hubiera arrancado el alma. Un chico joven. Con piercing en la ceja. Asintió. El duelo es así. Como una resaca catalana, larga y con jaqueca. Poco a poco. El grupo se convirtió en mi refugio. Compartíamos historias bajo la luz tenue del sótano, una lesbiana expulsada de su parroquia. Un trans que luchaba por papeles en la administración local. Girona. Con su orgullo progresista. Aún albergaba rincones oscuros donde el machismo catalán susurraba veneno. Somos los invisibles. Dijo la mujer del pañuelo. Pero juntos. Brillamos. Brillábamos. Sí. En esas horas robadas. Riendo de chistes sobre curas hipócritas y llorando por amores perdidos. Pero el clímax se gestó en silencio. Como una tormenta que se acumula en el horizonte. Una mañana de diciembre. Con la Navidad decorando las calles de luces parpadeantes. Recibí una llamada de mi hermano. Diego. Ven a casa. Papá está mal. Mi padre. El viudo estoico que tallaba madera en su taller de Figueres. Había sufrido un infarto. Corrí al hospital de Girona. El tráfico un borrón de claxones y semáforos. En la UCI. Lo encontré conectado a máquinas. Su rostro pálido como la nieve que amenazaba caer. ¿Qué ha pasado? Pregunté a mi hermano. ¿Qué esperaba en el pasillo con los brazos cruzados? Estrés. Desde que leyó lo del escándalo de los Rivas en el diario de Girona. Tu amigo millonario. Dijo. Pensé que no sabías. El mundo se inclinó. Mi secreto. Filtrado por los periódicos locales. Había alcanzado incluso a mi familia. No es mi amigo. Murmuré. Pero las palabras murieron en mi garganta. Entré en la habitación. Tomé la mano fría de mi padre. Sus ojos se abrieron. Nublados pero reconocedores. Diego. ¿Es verdad? Ese hombre. El momento llegó como un relámpago. No pude mentir más. Sí. Papá.
Lo amaba. Y me rompió. Las palabras salieron crudas. Sin adornos. Colgando en el aire estéril como un veredicto. Él parpadeó. Procesando. Y luego. Con voz débil. Dijo, hijo. Siempre supe que eras diferente. Pero no por eso te quiero menos. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Mi hermano. En la puerta. Se quedó rígido. Pero no dijo nada. En ese instante. Rechacé la sumisión que había cargado como una cruz. No grité. No hubo drama hollywoodense, solo verdad. Desnuda y liberadora. Salí del hospital con el pecho abierto. El frío invernal azotando mi piel como una purificación. Llamé a Elena, ven. Necesito contártelo todo. Esa noche. En un bar de tapas cerca del río. Le narré el encuentro con mi padre. Las palabras que había soltado como un pájaro enjaulado. Ella brindó con su caña, bienvenido a la libertad. Diego. Ahora. Vive. Pero la libertad tiene dientes, mordió duro cuando. Al día siguiente. Miguel Ángel apareció en mi puerta. Estaba demacrado. La barba descuidada. Los ojos hundidos en ojeras. Leí el periódico. Tu nombre. Salió. Por mi culpa. Empujó un sobreabultado hacia mí. Toma. Es lo que te debo. Dinero. Siempre dinero. No lo quiero. Dije. Devolviéndoselo. Quiero que te vayas y me dejes en paz. Él suplicó. Las rodillas doblándose en mi umbral. Por favor. Diego. Eres lo único puro en mi vida podrida. Pero yo ya no era el chico que se arrodillaba. Vete. Repetí. Cerrando la puerta en su rostro. Oí sus sollozos al otro lado. Pero no cedí. El clímax no fue un estallido, fue un corte limpio. La hoja del cuchillo separando carne enferma de la sana. Me quedé solo en el apartamento. El silencio un manto reconfortante. Por primera vez. No dolía tanto. Llamé al grupo. Organicé una cena navideña en el centro cultural. Risas. Villancicos catalanes. Abrazos que no ocultaban nada. Mi padre mejoró lo suficiente para volver a casa. Y en una carta temblorosa. Escribió, orgulloso de ti. Hijo. ¿Sé tú? El mundo no cambió de la noche a la mañana. Pero yo sí. La curación llegó a trompicones. Como un río que se desborda en primavera después de una sequía eterna. Enero trajo nieblas espesas a Girona. Envolviendo las torres de la catedral en un velo que parecía absorber los pecados. Mi padre se recuperaba en Figueres. Visitas semanales donde hablábamos de todo menos del pasado, de su madera tallada en figuras de santos gais disfrazados. De mis planes para un curso de barista en Barcelona. Ve. Hijo. La vida no espera. Decía. Su mano arrugada apretando la mía. Mi hermano. El pragmático. Envió un mensaje seco, si necesitas algo. ¿Avisa? No era un perdón. Pero era un puente tendido. En el bar. La rutina se tiñó de novedad. Mi jefe. Enterado de todo por los chismes inevitables.
Me dio más responsabilidades, muéstrales cómo se hace. Diego. Con la cabeza alta. Los clientes habituales. Esos camioneros de lengua suelta. Ahora pedían sus cañas con un respeto forzado. Como si mi historia les hubiera recordado su propia fragilidad. Elena ascendió a supervisora. Y juntas planeábamos noches temáticas, orgullo en vasos. Con cócteles arcoíris y música de Rosalía retumbando en los altavoces. Pero el precio de la verdad se cobraba en sombras. Miguel Ángel no desapareció del todo, su fantasma merodeaba en las noticias locales. Heredero de viñedos en quiebra, escándalo gay o mala gestión. Titulaba el diario. Con fotos granuladas de su rostro demacrado. Oí que vendió la villa de Emporda. Que Catalina ganó la custodia y una fortuna en la demanda. Hablé con Javier. El abogado. Que me llamó para cerrar cabos, la señora Rivas lamenta el daño. No habrá más contacto. Colgué con una sonrisa amarga. ¿Lamenta? Como si una palabra pudiera remendar un corazón hecho trizas. Una noche. Después del cierre. Encontré un sobre en la puerta del bar. Dentro. Una nota garabateada, perdóname. M y un billete de avión a Lisboa. Lo rompí. El papel rasgándose como mis ilusiones pasadas. Elena lo vio y sacudió la cabeza. Quema eso. Y quémalo a él en tu mente. Quemé la nota en el fregadero. El humo subiendo como un exorcismo. Pero el perdón no era mío para dar, era suyo para mendigar en la soledad de su mansión vacía. El grupo de terapia se convirtió en familia. En febrero. Organizamos un viaje a Sitges. La meca gay de Cataluña. Donde las playas de arena fina borraban las arrugas del alma. Bailamos en discotecas con luces estroboscópicas. Nos bañamos desnudos en el Mediterráneo helado. Gritando improperios al viento. Allí. Conocí a Pau. Un profesor de historia con risa contagiosa y ojos que no escondían nada. No fue amor a primera vista, demasiado pronto para eso. Pero fue un comienzo, un beso bajo las estrellas. Casto y honesto. Sin secretos ni esposas en la sombra. De vuelta en Girona. La primavera despertó la ciudad con flores en los balcones y ferias en las plazas. Mi padre vino a visitarme. Caminando con bastón por el Barri Bay. Deteniéndose en la catedral para rezar no por mi alma. Sino por la suya. Por los años de silencio. Todos tenemos demonios. Diego. Dijo. Señalando las gárgolas talladas. Pero tú los enfrentaste. Cenamos paella en mi apartamento. Riendo de anécdotas de infancia. Y por primera vez. Sentí que la familia no era una carga. Sino un refugio. Miguel Ángel pagó su precio en oleadas. Rumores decían que bebía solo en su apartamento de Barcelona. Que su padre lo había repudiado en una carta notariada. Una vez. En un festival de cine en Girona. Lo vi desde lejos, solo. Con una copa en la mano. Los ojos perdidos en la pantalla donde una película de Almodóvar hablaba de amores imposibles. Nuestras miradas se cruzaron. Y él levantó la copa en un brindis silencioso. No respondí. Seguí caminando. El brazo de Pau alrededor de mi cintura. El futuro un sendero abierto. La curación no era lineal, había recaídas. Noches en que el vacío me despertaba. El lado de la cama vacío como una acusación. Llamaba a Elena a las 3 de la mañana, dudo. Joder. ¿Y si me equivoqué?
Ella, siempre fiel. Respondía, no. Elegiste vivir. Y vivía, saqué el curso de barista. Abrí una cuenta en una app de citas. Caminé por la muralla al amanecer, sintiendo el viento como un amante leal. En Pascua, el grupo celebró una cena en el Parc Güell. Espera. Eso es Barcelona, en Girona. En los jardines del Palau de la Mercè. Brindamos por los caídos y los renacidos, contando historias que tejían lazos más fuertes que la sangre. Yo conté la mía completa, el OOC de la traición. El turning point en el viñedo. El clímax en el hospital. Ahora, soy yo. Concluí. Y el aplauso fue un bálsamo. Miguel Ángel. En algún lugar. Lidiaba con su IHN. Oí que intentaba terapia. Que escribía cartas que nunca enviaba. No lo compadecí, había elegido su jaula. Yo había roto la mía. Y el precio, dolor. Aislamiento. Dudas valía la libertad. El verano llegó a Girona como un amante impetuoso, bañando las piedras medievales en oro líquido y llenando las plazas de risas y guitarras flamencas. Yo, Diego, ya no era el camarero encorvado, caminaba erguido. Con Pau a mi lado en ferias de cerámica y paseos por el río, donde los cisnes nadaban indiferentes a los dramas humanos. Habíamos empezado despacio, cenas en terrazas con vistas a la catedral. Noches de cine en el Pompeu Fabra donde sus dedos entrelazados con los míos eran una declaración silenciosa. No corro. Diego, me dijo una vez, besándome bajo la lluvia de agosto. Camino contigo. Y por primera vez, creí en el paso constante. El bar prosperaba con nuestras noches temáticas, atrayendo a una clientela diversa, turistas queer de Europa. Locales que salían del armario inspirados por mi historia ahora pública. Un artículo en el diario que titulé yo mismo, De secreto a luz. Elena y yo éramos un dúo imparable. Ella con su fuego madrileño. Yo con mi resiliencia catalana. Mira lo que hemos construido, me dijo una noche, alzando una copa de cava. De las cenizas. Un puto palacio. Mi padre floreció en Figueres, tallando ahora esculturas abstractas de parejas entrelazadas. Para los que se atreven. Decía. Mi hermano. Sorprendentemente. Invitó a Pau a una barbacoa familiar, donde el humo de la parrillada disipó tensiones antiguas. Bienvenido, le dijo. Y el apretón de manos fue genuino. La familia, fracturada una vez, se recompuso como un mosaico romano, imperfecto, pero hermoso. Miguel Ángel se desvaneció en los márgenes. La última noticia fue un breve en el periódico: exheredero inicia fundación para derechos LGBTQI en Cataluña. Hice una pausa. El café enfriándose en mi taza. ¿Redención? Tal vez. ¿O solo otro disfraz? No importaba, su camino era suyo. El mío. ¿Mío? La curación culminó en el Orgullo de Girona. Un desfile que serpenteaba por las calles estrechas. Banderas arcoíris ondeando como velas en una procesión pagana. Marché al frente. Con el grupo. Pau a mi izquierda. Elena a mi derecha. El sudor perlaba mi frente. La música retumbaba. Y cuando el megáfono pasó a mí, grité, por los secretos que nos liberan. La multitud rugió.
Y en ese rugido sentí el deam de todo, el oog de la traición. El dolor sordo. El corte final. Ahora, en las noches quietas, me siento en el balcón de mi nuevo apartamento, un poco más grande, con vistas a Lonyard, con una copa de vino local y el río susurrando abajo. Pienso en Miguel Ángel. No con odio, sino con una piedad distante, como se mira una tormenta pasada. ¿Valió la pena? Sí. Porque en el fondo, el amor verdadero no exige sacrificios, los transforma en alas. ¿Y tú, lector? ¿Qué harías ante una puerta que se abre a la verdad? ¿Entrarías? ¿O te quedarías en la sombra? Girona sigue girando, con sus secretos y sus luces. Y yo, Diego, camino bajo el sol. Entero al fin.